Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ino ndi nthawi yathu yovomerezeka. Ichi ndi chipulumutso chathu. Pemphero ndi kusala ndizo chiyembekezo chathu, kudzilanga mayitanidwe athu. Mulungu wokhululukira ndi wachikondi, chifundo choposa milingo yonse, inu nokha mungatipatse mtendere, inu chuma chathu choyera. Ambuye tiyang'anireni ife tonse, yang'anani pa zokhumba zathu, ndife fumbi ndipo ku fumbi tidzakhala tikubwerera. Inu Ambuye wamoyo tikwezeni, thupi latibweretsera kukhumudwa. Imvani kudandaula kwathu, tipatseni ife chisangalalo chosatha. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Ndidafuwulira kwa Inu Ambuye, ndipo mudandichiritsa. Ndidzakutamandani mpaka muyaya. Ndidzakutamandani Inu Chauta, popeza mwanditulutsa m'dzenje la imfa. Simudalole kuti adani anga akondwere poona kuti ndikuvutika. Chauta Mulungu wanga, ndidalirira Inu kuti mundithandize, ndipo mwandichiritsa. Inu Chauta, mwanditulutsa m'dziko la akufa, mwandibwezeranso moyo kuti ndingatsikire ku manda. Imbani nyimbo zotamanda Chauta, inu anthu ake oyera mtima, mumuthokoze chifukwa cha dzina lake loyera. Mkwiyo wake ndi wakanthawi chabe, koma kukoma mtima kwake kwa moyo wonse. Misozi ingachezere kugwa usiku, mmawa kumabwera chimwemwe chokhachokha. Koma ine, pamene zinthu zidandiyendera bwino, ndidati, sindidzagwedezeka konse, chifukwa cha kukoma mtima kwanu, Inu Chauta. Mudandikhazikitsa ngati phiri lolimba, koma pamene mudandimana madalitso anu, ine ndidataya mtima. Pamenepo ndidalirira Inu Chauta, ndipo ndidapempha chifundo chanu kuti, Kodi mudzapindulanji pa imfa yanga ngati nditsikira ku manda? Kodi ine nditasanduka fumbi ndingathe kukutamandani? Kodi pamenepo ndingathe kulalika za kukhulupirika kwanu? Imvani Inu Chauta, ndipo mundikomere mtima. Inu Chauta mukhale mthandizi wanga. Mwasandutsa kulira kwanga kuti kukhale kuvina. Mwachotsa chisoni changa ndi kundipatsa chisangalalo. Choncho ndisakhale chete, koma ndikutamandeni ndi mtima wonse. Choncho mtima wanga udzakuyimbirani mosalekeza. Chauta Mulungu wanga, ndidzakuthokozani mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ndidafuwulira kwa Inu Ambuye, ndipo mudandichiritsa. Ndidzakutamandani mpaka muyaya. Chilimbi 2. Ali wodala koposa pamaso pa Chauta amene alibe tchimo lililonse. Ngodala amene zolakwa zake zakhululukidwa, amene machimo ake afafanizidwa. Ngodala amene Chauta samuwerengera mlandu wake, amene mtima wake mulibe zonyenga. Pamene ndinali ndisanawulule tchimo langa, thupi langa linali lofowoka, chifukwa cha kubuwula tsiku lonse, pakuti usana ndi usiku dzanja lanu lidandipsinja. Motero nyonga zanga zidatha, monga amafotera masamba ndi dzuwa lachilimwe. Koma ndidavomera tchimo langa kwa Inu, sindidabise kuyipa kwanga, ndidati, ndidzawulula machimo anga kwa Chauta. Pomwepo Inu mudakhululukadi mlandu wa machimo anga. N'chifukwa chake munthu aliyense wosamala za Inu apemphere kwa Inu. Akadzafika mavuto, akadzafika madzi achigumula, zonsezo sizidzamufika. Inu ndinu kobisalira kwanga, Inu mumanditchinjiriza nthawi ya mavuto. Nchifukwa chake ndimaimba nyimbo zotamanda chipulumutso chanu. Chauta akuti, Ndidzakudziwitsa ndi kukuphunzitsa njira imene uyenera kuyendamo. Musakhale wopanda nzeru ngati kavalo kapena bulu amene ayenera kumuwongolera ndi chitsulo cham'kamwa ndi chapamutu, chifukwa ukapanda kutero, nyamazo sizidzakumvera. Anthu oipa amapeza zowawa zambiri, koma munthu wokhulupirira Chauta amazingidwa ndi chikondi chosasinthika. Sangalalani ndi kukondwa, inu nonse okonda Mulungu, chifukwa cha zimene Chautayo adakuchitirani. Inu anthu ake onse, fuulani ndi chimwemwe. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ali wodala koposa pamaso pa Chauta amene alibe tchimo lililonse. Chilimbi 3. Atate adamupatsa Yesu Khristu mphamvu, ulemu ndi ulemerero wonse. Mafuko onse adzamumvera Iye. Ambuye Mulungu Mphambe, Inu amene mulipo ndipo munaliponso kale, tikukuyamikani chifukwa mwaonetsa mphamvu yanu yaikulu, ndipo mwayamba kukhazikitsa ufumu wanu. Anthu akunja adakalipa, koma yafika nthawi yoonetsa mkwiyo wanu, ndiye kuti nthawi yoweruza anthu akufa. Yafika nthawi yoti mupereke mphotho kwa atumiki anu, aneneri, ndi kwa anthu anu, ndiye kuti onse, ang'onoang'ono ndi akuluakulu amene amaopa dzina lanu. Tsopano Mulungu wathu watipulumutsa, waonetsa mphamvu zake ndi ufumu wake. Tsopano wodzozedwayo ndi uja waonetsa ulamuliro wake. Woneneza abale athu uja wagwetsedwa pansi, amangokhalira kuwaneneza kwa Mulungu wathu usana ndi usiku. Abale athuwo adamugonjetsa ndi magazi a Mwanawankhosa uja, ndiponso ndi mau amene iwo ankawachitira umboni. Iwo adadzipereka kotheratu, kotero kuti sadaope ngakhale kufa. Choncho kondwerani inu, dziko lakumwamba ndi onse okhalamo. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Atate adamupatsa Yesu Khristu mphamvu, ulemu ndi ulemerero wonse. Mafuko onse adzamumvera Iye. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Yakobe, Yakobe 4, vesi 7 mpaka 8 ndi 10. Muzigonjera Mulungu, Satana muzilimbana naye, ndipo adzakuthawani. Yandikirani kwa Mulungu, ndipo Iye adzayandikira kwa inu. Muzisamba m'manja, inu anthu ochimwa. Chotsani maganizo onyenga mu mtima mwanu, inu anthu okayikakayika. Muzichepetse pamaso pa Ambuye, ndipo adzakukwezani. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Kwa Inu, Ambuye, ndikupereka pemphero langa lachifundo. Kwa Inu, Ambuye, ndikupereka pemphero langa lachifundo. Chiritsani mzimu wanga, popeza ndakuchimwirani. Ndikupereka pemphero langa lachifundo. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera. Kwa Inu, Ambuye, ndikupereka pemphero langa lachifundo. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Maria. Pemphani ndipo adzakupatsani. Funanifunani ndipo mudzapeza. Gogodani ndipo adzakutsekulirani. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu, kuyambira tsopano anthu a mibadwo yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake n'loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibadwo ndi mibadwo amene amam'lemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake. Wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba n'kuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraele, pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Pemphani ndipo adzakupatsani, funafunani ndipo mudzapeza, gogodani ndipo adzakutsekulirani. Mapemphero. Khristu Ambuye athu adatipasa ife lamulo latsopano lokondana wina ndi mnzake. Tiyeni tipemphere kwa Iye. Ambuye, akhudzeni anthu anu m'chikondi. Mbuye wabwino, tiphunzitseni kukukondani inu mwa munthu mnzathu ndi kukutumikirani powatumikira. Ambuye, akhudzeni anthu anu m'chikondi. Pa mtanda mudapempha chikhululukiro kwa amene anakupachikani. Tipatseni mphamvu yokonda adani athu ndi kupempherera amene akutisautsa. Ambuye, akhudzeni anthu anu m'chikondi. Kudzera m'misteri ya thupi ndi magazi anu zamitsani chikondi chathu, chipiriro chathu ndiponso chikhulupiriro chathu. Alimbikitseni amene ali ofowoka, atonthozeni amene ali muchisoni ndiponso perekani chiyembekezo kwa amene akumwalira. Ambuye, akhudzeni anthu anu m'chikondi. Kuwala kwa dziko, mudapereka kuwala kwa munthu amene adabadwa wosaona pamene adapita kukasamba pa dziwe la Siloamu. Zindikiritsani akatekumeni kudzera m'madzi a ubatizo ndi mawu anu amoyo. Ambuye, akhudzeni anthu anu m'chikondi. Apatseni anthu akufa chimwemwe changwiro ndi chikondi chanu chamuyaya, ndipo nafe mutiwerengere pakati pa osankhidwa anu. Ambuye, akhudzeni anthu anu m'chikondi. Ambuye, akhudzeni anthu anu m'chikondi pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate, popanda inu palibe chimene tingachite. Ndi Mzimu wanu tithandizeni ife kuti tidziwe choonadi ndi kukhala achangu pochita kufuna kwanu. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.